Tidak menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum. Tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk atau bersin. Membuang ludah batuk di sembarang tempat. Membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarang tempat. Tidak menggunakan masker saat flu atau batuk. Tutup hidung dan mulut saat batuk atau bersin dengan tisu atau lengan baju dalam. Hal ini agar virus tidak menyebar ke udara dan menular ke orang lain. Buang tisu yang telah dipakai ke tempat sampah. Cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol. Dan gunakan masker.